Besmellah. D awal, a yelli-s n wawal. Ihi zik-nni tella yiwet n teslit. Ɛedda tqejjem acebbub-is. Netta-s ayaki d acebbub tesɛa teslit-inna d akerčeččay. Amek i s-texdem teslit-nni? Tenna-yas: "Ay s-qqneɣ deg leḥnani, ay s-rniɣ deg ssbaɣi, lameɛna d qlilt laṣel akka am kunemti." Awal-agi nettawi-t ccɣel lemtel. Hata. Ma d tayeḍ, tagi txuṣ meskint deg leɛqel. Armi d yiwwas truḥ ar tala, tezla aqjun ḥacakum. Asmi tt-id-ufan din, nnan-as: "Aya tedderwec." Amek i sen-d-tenna? Tenna-yasen: "Ay yedrewcen, ad kunwi i iɣidden sɛiɣ leɛqel." Ma d yiwen umɣar, yiwwas, yemmuger-d yiwet tuɣal deg tala, meskint truḥ ad d-tagem. Nettat tasagent-nni-ines d tajḍaṭ d tamelḥant, akken d imi i d-tleḥḥu deg ubrid, teɣli-d tsagent-nni terreẓ. Yufa-tt-id wemɣar-nni tettru. I wakken ad tt-iṣebber, amek i s-yenna? Yenna-yas: "Imi yemneɛ laqbab." Aqbab, ad d-nini d aceṭṭiḍ, ad t-tḍewreḍ, ad s-tiniḍ d tasfenǧet, ad s-tessufel uqerruy-nnes, ad tsusuyt fell-as tasagent-nni ara d-tawit deg tala. Atan, iṣafi amɣar-agi, i wakken ad yesseḍs tameṭṭut-nni, ad tettu tasagent-nnes, yenna-yas: "Ay xti, imi yemneɛ laqbab." Awal-agi diɣen, nettawi-t tikwal d lemtel. Mi ara d-teḍru akken nekit lḥaǧa, mecka ad d-nini slamet ṛṛas. Wagi yenna-yas: "Imi yemneɛ ala aqbab." Ma d yiwet n temɣart zik-nni, qqaren-as Lalla Meryem. Tagi, ḥesbut-tt d talewlit. Yiwwas ata iger-d wergaz-is ad d-yawi tislit. Ccɣel ad s-d-yawi takna. Acu imi tt-yeḥseb d tabuhalt, yenna-yas ass-agi, yenna-yas: "Aha, a tamɣart, seww imensi, nesɛa inebgawen." Ad truḥ d tǧiratin-is, nutenti ẓrant. Netta-s: "A Lalla Meryem, argaz-im ad d-yawi takna." Tenna-yas: "Aha, tixremt-iyi akkinna, ur ttkellixemt ara fell-i." Qqlent uɣalent-d, netta-s: "Tislit-nni attan tewweḍ-d ar yeɣẓer." Tenna-yas-d: "Ṛebbi yella, iɣẓer yella." Akken d imi i d-tɛedda teslit-nni lakk d tqeffaft-nni ara i d-yeddan yis-s, ɛeddan ad zegren iɣẓer-nni. Dɣa tekker-d tḥemmalt, ahat leɛmer i d-yeḥmel yiɣẓer-nni am wass-nni. Yewwi iqeffafen-nni, yerna tislit-nni. Dɣa deg wass-nni, yeggra-d wagi d lemtel, neqqar-it: "Ṛebbi yella, iɣẓer yella." Ma d yiwet n temɣart, tagi tettẓalla. Acu ur tessin ara ad tettẓalla akken ilaq? Atah iruḥ-d yiwen deg Lezzayer, yebɣa ad s-imel amek ara tettẓalla. Iɛedda yesseḥfeḍ-as urkelli-kit, amek i ilaq ad tɣer Lfatiḥa, amek i ilaq ad, akk ayen i s-ilaqen i tẓallit. Ihi tenna-yas: "A mmi," tenna-yas, "nekk ttẓallaɣ i Ṛebbi, Mumana yessen Ṛebbi, Ṛebbi yessen Mumana." Yenna-yas: "A yemma," yenna-yas, "ara m-qqareɣ, akkagi i ilaq ad teẓẓalleḍ." Ihi teɛreḍ ad teḥfeḍ amek akken i s-yemla umexluq-nni, teɛreq-as ula d taẓallit-is. Tɛedda tedɛa-yas, tenna-yas: "Ruḥ." Tenna-yas: "Ad k-yesseɛreq Ṛebbi iberdan, akken i tesɛerqeḍ taẓallit." Yuɣal wergaz-nni ɣer Lezzayer, xaṭer deg temdint i yettɛici, nettat deg taddart. Deg wasmi yuɣal, ur yufi iman-is. Ɛerqen-as akk lecɣal-is, am wakken i t-id-testedɛa tmeṭṭut-nni, temɣart-nni. Ur yufi iman-is la deg uxxam, la deg lxedma, la akked leḥbab-is, ula deg ṣṣeḥḥa cwiya kan. Armi d yiwwas, wah, yenna-yas: "Leḥwal-agi-inu s acu?" Yemmekta-d tamɣart-nni, yuɣal-d ar ɣur-s. Dɣa tenna-yas, d nekk i k-tt-yedɛan, tenna-yas, nniɣ-as, ad s-yesseɛreq Ṛebbi iberdan, akken i yi-yesseɛreq taẓallit, tenna-yas, laxaṭer a mmi, tesseɛreqeḍ-iyi taẓallit-im akken i k-tebɣiḍ ad yi-tesseḥfḍeḍ. Yenna-yas: "Ihi a yemma," yenna-yas, "semmeḥ-iyi." Yenna-yas: "Ẓẓal kan akken tessneḍ." Tenna-yas: "Yak nniɣ-ak a mmi, Mumana tessen Ṛebbi, Ṛebbi yessen Mumana." Dɣa almi d imi i s-tsemmeḥ i yuɣal qeɛden lumuṛ-is winna, tinna tettẓalla ɣer Ṛebbi. Sidi Ṛebbi ar wulawen i yessikid, mačči ɣer lehdur i d-ihedder yiles.